So what's up, guys? Welcome back. This is your boy Ige Adams Link. How una dey? Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. I have my honorable guy here, Celebrity Local Man. I hope you guys are doing very, very fine. We are doing great. Try as much as possible to like this video, comment, share it on all social platform, and invite your enemies, your lovers, your loved ones, your witches and wizards in your village, everybody to join the program. You know, we have Mercury in this office, so nothing dey happen. So, and that being said, today will be the official day for the giveaway. You know, we are going to compile the list today of the people who have been commenting, really, really active, commenting and sharing as well to your family, inviting people. Don't worry, like we have said before, it's every month, every month, every month. No matter how small the money is, we definitely go round, you know. One day, one day, we will share 1 billion naira. Can I hear you say amen? Amen. So one day, one day, we're going to share 1 billion naira. So that's how we start, eh? If you want to move from here to Gwagwalada, you will start with one step. Yeah. You understand? If you don't start with one step, you are not going anywhere. So that being said, let's talk about the main issue here. Of course, you saw the title of this video. You saw Moses Bliss, Moses Bliss wife. Oga, you see, I don't know what is women's problem. Moses Bliss wife, eh? Dem dey blast her for this outfit. They say she dey dress like mama. They say she dey dress like Odede. They say she no dey look pumpkin like the husband. They say she dey disgrace young girls. She dey dress like person be like say she don tey for marriage. Say Moses Bliss go cheat on her well, well, well with this kind of dressing. Haba for women. Haba. You know, na their business. May I read some comments? Dr. Pikin said, Moses Bliss wife should step up her wardrobe game. Her husband is a young boy with fame and money and will be tempted by many women. She should step up her game so her husband doesn't get distracted. Issues like this is what makes men cheat. No offense. Another person said, this is how Moses Bliss and his wife, Maria Bliss, showed up to Bliss Express in Akwa Ibom. Personally, I feel her dress is way too mature for a girl of her age. What do you all think? Note, the full videos will be come. Okay. Then another person said, Minister Moses Bliss should take his wife and marriage off the social media. Don't expose this marriage to early social media pressure. I saw a tweet saying your wife should do better on her dressing. They are already raising social media pressure on her. Be wise, man of God. Well, I think that's all that I screenshot. Well, sorry, another person that said, without sounding like a hater, I will like to tell this lady to stop dressing like an old woman. Modesty is different from being unfashionable. Your husband is a young boy. The second to the last comment. About him getting his marriage off social media. Social media, yeah. Because, but they must go out, sha. People must snap them. Because I even believe maybe na person snap this one. Wetin do that woman cloth? Now you come, I will talk about that one first. The firstly, when the guy try to avoid social media, but I no blame him for this one because as a celebrity, when you go out, people must take picture of you. So let me put that one aside. I believe na wetin Moses B see for that woman body wey make am marry am be that. We will be guys. Some guys like wey be say they want wey their wife dey naked. Some man, some guys want wey be say they want wey nothing bad there now. You know, the one wey the bobby, wey you know that their packaging wey go push come up. So sometimes some guys want wey be say they want their wife at half, let me say half of their wife body to show out. Some one wey be say dem want that privacy. So if Moses dey among people wey want the privacy, even the Moses wey how him dress, eh? Like so, papa. Like papa. So they know what they are doing. They feel themselves. That's why they choose themselves. If I like this kind of dressing, if I'm a kind of fashionable person wey be say I like wey my woman bum show outside, wey the boob show outside, na the kind of woman I go go for. Moses be no, he see all this thing before he go for the lady now. So all this You no see all those other women make dem dey carry booby and big big nyash. Nyash come before you go. Eh? So why I no marry them? Nah, why I go for Ghana? Eh? For me, oh, na the guy choice. Why I go Ghana go marry? Una no dey shame. Na the guy choice. All those girls for Nigeria make dem dey complain. Because I go remember my woman now, e get some clothes wey she go get. I say, "Baby, don't put on that clothes again. I don't like it." See, let me tell you the truth. On a very good day, and she won't wear it again. Let me tell the truth. Women wey be like say dem no dey allow, husband no dey allow dem dress anyhow for house. Eh? They dey use opportunity dey carry out their anger. Yes. This woman. Yes. I'm telling you. Yes. Their anger of this woman. Leave the girl alone. Na choice. Abba. Abba. This girl just got married here, oh, and you started complaining about her outfit. You na dey whine Jesus. And apart from that, you see the fashion of a thing, eh? Everybody have the right to their own fashion style. That's her fashion style. I could remember Paul Enenche daughter, I don't know, Deborah. Her fashion style, na so they be talk, talk, talk. No be Okonjo-Iweala be the current president of one organization? Yeah. No be Diezani make dey buy diamond bra, dey run from Nigeria. You see the comparison? So na the thing be that. So everybody get. I no understand Nigerian. Everybody get their way of life. Me you dress fine for your own husband now. Ah ah. Now you now wan come to tell person how person wear for come take dress. Dress for my own wife matter. E concern you. Ah. You be say normally people must talk. Anything you do, people must talk. But me, I just advise Moses and wife wey dey continue their way of life. Continue, abeg. If pressure enter your body, no allow anybody put pressure on you guys. If pressure enter your body, there's no evidence. Yeah, no evidence too. If your marriage spoil, no evidence say you na try. People come dey insinuate say, why do women think say na because if woman no dey dress well, na be the one thing to make No, it depend the man. That's why I say it depend the husband you marry. If your husband like olosho things, if you dey do mama mama things, your husband go cheat on you. Then the husband is stupid. If you like olosho, go marry olosho. That's the point now. That's why now wetin I dey talk be that now. If your wife, if your, for Moses to choose this lady, Moses know the The spec. The spec of the, you know his spec. I see say na his spec na him be that lady based on the kind of dressing wey he want when him wife go dress. So that's why I pick the girl. Why people come dey carry the matter for head? So baba, that one no be there, no be even talk for where me I dey. So make we talk about this other woman, eh? This woman, a Nigeria girl. You come meet this a Siberian boyfriend. You know, one thing about this Nigeria girls, make I wan talk. Eh? See the way she dey behave. Why e be like say carpenter for this country, eh? Carpenter for this country. No, no, no. Banker for this country. Make Nigeria girl no fit dey with. Eh? E go rather go dey with one drunk and maybe white, white because of this color white for another country. Why? This woman now travel go Siberia because of white woman. Though they happy say you travel go abroad. Let me remind you, Nigeria economy is way bigger than Siberia economy. And again, their currency na just 12 naira. Who currency you go book am? Eh? Which country you get? Na Siberian. Make I check. Make I check. Make I check. Make I check well. Serbia. Serbia. Where Serbia dey? Serbia. When na Serbia, Serbia, they call am. Serbia. Serbia. But the people there na Siberia. Na there she dey go. Na there she come go. Now she dey appear like this. How she dey happy like that? But the major thing I dey see for this is say, why our girls too carry white people on top of their head? They carry am. They carry am. Why? They see am as jackpot now. They no know. Their mind be say all white girl, all white, all white people get money. Get money. They don't know say, all white people. See, no go enter country be like say they go lock you for inside house. They don't know say they go lock very local man wey dey here, man say get money pass some of them. Say they go lock you for inside house. Lock you for inside house, treat you as slave. Imagine say I'm single now, eh? I come say this one, "Ah, babe, how far, I like you," come now, you say you are mad. You no know say maybe, yeah, I get money pass that man wey you wan go meet now. Let me tell you, this story I don first talk am before. Yeah. When we comot for Auchi, we travel our guys. Yeah. Some of my guys wey dey abroad, make I dey do well pass by times 10. If they track with our town village girl, you tell me they go rather give them attention than give me attention. You don talk that stuff before. Yeah, that one dey. That one dey now. Where you don go? Although Abuja here you dey. Abuja here. You get level. You don get level now. And I no get level. But I no know say you go feed those one. Make dem get that side. You go feed them. Pay their coming and going flights. So they forget. Yeah, na mentality, sha. If a Nigeria girl see white man, eh, the mentality now, na foolishness or na poverty. E don that way. Na poverty. Na poverty, ba. Na poverty. But foolishness still follow, sha. Poverty. Foolishness still follow. Then if they don see any girl, any person white, that's the koko for their body. They don dey get convulsion. They don see, they don see. If you enter anyhow country, they treat you as slave there. You call, they call Nigerians, come assist you. Assist, buy you there. Better do your research very well before going to any other country. Where she dey go? No be dollar they dey spend o. No be dollar they spend. No be smart man. If you wan go country, select, yeah, do your working. Eh? Do your working well. Show evidence say na better country. No carry Venezuela citizen. Venezuela citizen come Nigeria, say you don see white man. You go suffer. Or Philippines. Some people just believe say or Philippines white man. No. You go suffer. Some people just believe say by the time they don cross the sea, they don travel out. They think they all travel out na travel out. You get travel out wey you go travel, you go regret am for your life. Go better country. White man, you no know, maybe the white man sef never chop before they do that video call. I'm telling you. May God help. See even where the white man dey sef. See the background now. For green, for green. See the background. Green, green back. That's why I tell you say, man, don't be surprised. Where we carry you go? Don't be surprised. Local man fit get money pass that man wey dey there so. Yes, now of course you don't pass am. But na white man, they believe say na white man, na white skin. You go there, go see, you go see wetin your mama never see before. So guys, thank you very much for watching. Boy, Adam Sling. Catch you next time. Have a wonderful day. Stay blessed.